clear tu te chu bai le vek ule hei tun huna zoram mi puina kan boi pui apui apang atar zura kan boi pui te po ti teng kan ualu tuk lo tura ngai la chung jinga chon keini po kan bang chung lova khodang kan la hoisan hlei thei bik lova jail ro sa nga tuidam tlangwal hi yut ai kona mai ni lo mizo idola po alo lan ve to lo nia hei video pakhat ka mu chuaka alan dan chuan mizo idola hian elimination round empo pal tlang lovin heti khopat talen ni tha kan hriat chi hi no la lo ni ve zan to ni chuwang chuan tun tuma hianin a zaina video hi kan en howanga kan ri khodon nia hei bania pa hin ronda chuaka khai 55k view ania he video hi mi singa le sanga join an view to ni kumni kaltan upload khania bania pai ti thatlat kan subscribe teng hei alar to nuaron upload ani lova kumni kaltan upload khania like ngal pop bokila ati thaka tia hei video lui kan ti te thalak lui kan ti te hi kumni khata ve chon a hlu zela chu wang chon hetinga lo da thatun om hi a thaka ti a fakom ka tia han soi tamai maila mizo idol season ma saber purin liana te puram moy te piribekai ten judge tum khan hei mingte zai te remkimi chair put zai te tin ma thlenga zai te po ngai thlak le hi chak ama fredia zai te po an comment dan te highlight la youtube pa hen en tur hi a ommu mal lo em ani chu wang chon hetinga lo da thakhiu tu an om hian a hlu ka ti video dang thadeu deu po nei ka ring tlat in lo va subscribe ve vek donia ti chuan kan lu tang video a hian heti ko pat talen nei thasi hi engwangin ngen nol ala zai thiam che lovem ni kumni kal ta mi khania ka ti kha sot to lo ma se anuam ve mai lom entertainment ani zel kan ngai tha chinang mingte ikumte mi han sil mo saphat la ngot mai na kaming chu jela ro sang ania kum som pakwa kum som pak kan ring hlelam ni lovin ama jail ro sang nge ni kum som pakwa nia hei mizo idol season 7 na intia akum zat chi hi sang ni som ni pakhat emo som ni pani velani ka ringa ka chiang lova ka konfi vak lova ani chuan jail ro sang tuna season 7 a som pakwa ni chuan tuna chuan som ni pakhat som ni pani chawvel ni tura ngai la ka zelang ko ani le izai to thin shum shimem zai ve thin izam lem lo tro tu na khan zam lo i me la khan izam lo kon fi ini angang hari kon fi em khat tiang kha acha mani thain ti tla turani ani le englang ron sakdon zodi la ka dem lo che ti wa nal don ve in ring hal mai mi zai tum do pun toin ka ria in ring ole ani chuan ni du hun hunai zai the chama chuan atla alo danga ma ten lung len ni ka chia van khua le nangai reng reng hiane trapin loi thi ka lo nul mo Tamam don't vetrin te mo lim le loma kan len lai ni te zan khware re don zolova oi lai per khuang tring trăng rimoi ne zai tin kan vor lai zan kha chama don vetrin te mo la engeng ngai dan le ke chu audition ro na tan chona zai tha ka tia hei tu nu kan soi a o tham moi kan ti ang chi po kha anei to tin a ot loka moi pa ngai veu boka tin ala than a fu lo lu tu in ka shelowa ka beng ti kham tu bera ro chu a beat kha ki pap lo deu ka te du ai chuan ka lo vok pu thina ti hian boile thina
i tempo kan ti te hi chu hei kan hla saka zirin o khuang pu zirte dramara zirte hian aran tial chang te po oma amuan tial chang te po om theya khol kan ni bik lova kha chu ka hrethiam lu tuka amara chu engwangen ti tlak chan ni tura karin chu abit kha ni bering ka ria hei mizo idol te youth icon po kha thokhat lai khan ni tlating ka ria an ti dan hi district rang audition an neya ati tha te kha aizola an chawa ti chuan in ti sia na khan nei le ta thina chu tiang chon an in thli film thina ni an kalphung kha tha ka ti renga maro chu ei soyang khan kum ni kal ta mi kha ni ta alama chur tok lo emoni le ti theite po ni in ka ria e ngai thale chin teng a beat ber khaning ka ria a bak chu soi sel na ka sami lo gai chuan ngai thale chinang o Chama chuan atla alo danga ma ten lung len ni ka chia van khua le nangai reng hiane trapin loi thi ka lo nul mo Chamam, don't vetrin mo lim le loma kan len lai ni te zan khware don zolova oi lai per khuang tring trăng rimoi ne zai tin kan vor lai zan kha chama don vetrin mo là azai ro chu zai tha ka tia ma se soyang khan an ti tlak chan tur ne karin chu beat akip up lo lu tukha ni berin ka ria judge te hemi tuma mi hi kan va dem viau kan va soi sel viau ni lawa pathian ram ruat zela ne dik tak chuan hemi tum mizo idol season 7 hi contestant ten tha em ni david darlong te onei sial lu tuk tak mai tin deborai te lunglei zai thiami te tin chumi te pani pona an tluk lo o idol ni ta lal mangai te kha annia chuwang chuan hemi tum hian jail ro sang hi ron thleng sang po ni sela tunang hian o aboro ka hit lo mai theini chuwang chan ahun tak zela pathian hin a choi sang ka tia hei kumin hi youth icon top 10 te hi ka ngai tu thina season danga mizo idol top 10 te youth icon top 10 season danga mi te ne na khai khin chuan i an thalo ka tilo ma se anin ri hlom ka ti a tha ten ange ni an tha fala a thalo ten nu fual ka ti chumi kara chuan ti hen van nei na ani beranga alom puyom emema jail ro sanga ahun taka pathina choi sang ka ti kha kapum thlapa tin anu zela po ala che hit zelani thilpe ka pek chungchang te tin ama chibei du tu te alo chon dan chungchang ate po soi tur tam tak om hepa hi i mi ngai tlom takani karing achan chu a video a uang lai te uang lo lai te po en tur om nem social media alar tak nuwa po hian hetianga po hian a uanga indu ren run chi tak ren run chi khani lem lo o kan kom ngai du le kom ngai nuam tak tur chi nin ka ria alom puyom khop mai lume thina nia anu ni tian ain let thok don ni kuna chonin ti hian zoram hun sang sang a hria ta lo a an concert chhotananga anu ni ain thlak lok dona lom puyom khop mai kal le zel tura du sakna ka hlan mol molani o du to kang